кхечун. Хилар ди, иза бухара баьццара чӀор дита а дуьтуш. Гой, бухара баьццара бахараш, цхьа тӀехула Ӏаьржаниг цу. Баьццарниг ю цу тӀелаьцна дийш дерг. ТӀаккха юккъехь дерг дуьту хӀунда аьлча, йона гуш ма хилий цхьа. Иштта дехьа-сехьа ма дехьа догӀуш хилча, гой, хӀинца иштта дийнарг оцу новкъахь хир дара. Ас цундела хӀара паргӀат дехьа-сехьа. Чорги, чо дуттукхина. Хилар сацалча. И почка хӀокху агӀор йолуш, цуьнан жимма лахара хьайоккхуш хьуна. ТӀекхечи. Всё. ХӀара. Всё. Иш бахьдер даваш. Замаьсти ишта. Уччу дуй? ХӀокхуш дан хӀума хӀу? Вар, сада вар ош. Пластилин юй? Пластилин чӀогӀа дика хуьлуш хилла. ХӀокху шера, сох бесун гина дац, пластилин хьокхуш. Пластилин дика хуьлуш хилла чӀогӀа. Ну, хьалха вай дайша хӀара сацар хьокхура. ХӀара волай хӀара бу. Ду, хӀара бакъбеллачу юкъа цунах догӀа дуй? ДогӀанах оцу юккъе ца даийта. Оцу юккъе даьлча цо окисляться а дой, и шен тӀелаташ йолу меттиг юй, и йоха яц вай. Цундела хьокхуш ю вай. Куцан хьокхуш яц, просто оцу хӀуманна хьокхуш. Алло. Хи догӀан мел ца ван яхийта. Тайгман хьовзала дона. ХӀун яра хӀара, сийна изолента дуй, сийна хилийла, Ӏаьржа хилийла. Иза а дика хилла хьуна изолента. Селхана хьаьрчийна цхьа тӀелеташ, чӀогӀа дика дац делахь. Оцунна тӀехула вай? Иштта хӀокхуьнан метта. ХӀокхуьнан метта дуй? И поппархьа яхача хьовзур дац и. Хьовза а дина, Ас том йоцучун иштта тӀаьхьа езийнера кхастам. Халнас. Кхин ца кхетийта, къайла йоккхуш меттигца. Кхетий? Иш кхета тахана, дера. Почка. Почка. Синтетика. Юрий. ЧӀогӀа хьарчо ца дий? Цхьаьний метте хьарчо. Поппар. Поппар ма бу. СМ поппар метта. Изолента дуй? И поппар ца хьакха. Иштта дӀакъевлича цунах. И цуьнан функци хӀун ю, дӀакъовлар. Де догӀа догӀанца. Доступ хир, чу хиш ца яр. Кхин цуьнан хӀума дац. Я. Я. Всё? Дала дона беркате стом бойла. Дера стом. Дала ма лахь де вийр ю.